Lah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik ko dek bansatnya hidup. Ayo pantul lembo cik dulu. Silasia nak rangga duit berumah di Pandayawan. Cik ko bana bansatnya hidup orang kapuan tolong pentingkan. Kini mulai daripada monuang ancak lah mengecek-ngecek lah kita. Kami berdua juga menakan ambo. Karena makan ambo dia bernama Misman. Dimulailah cerita . Lonyo ambo simpang kapuk lurilah jalan. Katong adi kekida jalan nangka sopan. Baitu bana nasib ambo. Olah tibo ambo di sopan mengecek-ngecek. Ambo di situ itaruilah jalan. Tibo ambo olah tibo oi nandi congkong. Lurilah jalanan ke bawah. Olah tibo jalan batimpang dua. Kekida jalanan ke kampung. Kesuo jalan Bukit Togang. Bila jalan kamu dia etan. Tibola ambo nandi godong. Mangecek ambo di situ. Ujua alam. Nambah pantun ambo sakaliko. Ujua alam asari alam. Nan sadun dunjo bunga padi cinta anak lah tengah malam ayah kandung di manyakin itu nasib ayah jabun dosa rato anak. Tarilah jalan olah tibo di bio-bio. Malaki buki elasi koko. Tarilah jalan tibo di kapuk. Tibo di kapuk jalan sedang berpaiki. Jalanan sedang baik. Turilah jalan tibo di situ. Jalan bersimpang dua kaki dah jalan. Kotor tinggi. Tarilah jalan tibo ambo kubang balamba. Baronti ambo di situ. Ko awilah datang. Makan lati. Awilah datang. Litak lati. Buah minum ambo di sana. Ditengok piti. Indah ado. Abah balik ambo. Kasih nata. Lurilah jalanan ke bawah. Tibo ambo nan dilandai. Olah tibo nan dilandai. Carilah jalan keluar. Di situ jalan bersimpang dua. Kesuo jalan elok sambilan. Dan kok kita tarik ke panorama.